Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, xyoo no kuv cov pob kws loj loj zoo zoo nkauj li qhov nej pom no na. Kuv thaij rau nej saib cov phooj ywg cov niam cov txiv nyob rau hauv YouTube yom, uas nej tiv tam kuv tshooj YouTube los ua ntu zus na. Pob kws ces loj loj zoo li qhov nej pom no na cov phooj ywg sawv daws. Tus pob pem no xws li yog uas nej pom pem no yog kuv tus me niam tsev na, wb ob leeg mus pob nram teb los. Wb ob leeg pob nram teb los. Li no yog kuv tus me niam tsev nyob pob pem, kuv tuaj saib pob kws puag nram qab teb no na. Qhov no rau pob nram no cov me phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Ntxeev lub roob los rau puag sab tod lawm, los mus rau puag nram qab teb puag nrad los mus na. Ces kuv mam tsom rau nej saib, kom nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej thiaj tau paub tias kuv daim teb pob kws nws yog daim zoo li cas no na cov phooj ywg sawv daws. Tag nrho no rau pob tid, pob saud lawm cov phooj ywg sawv daws, kho siab tiag tiag na. Cov phooj ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua txhua leej txhua tus uas nej tiv tam kuv tshooj YouTube los ua ntu zus na. Tsaus ntuj thiab ces kuv coj nej mus puag pem kuv tus me niam tsev na. Cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, pob kws zoo tiag tiag cov phooj ywg sawv daws, pob kws mas kav mas loj li loj xwb na. Cov no yog npawb tsib na cov phooj ywg sawv daws. Cov no yog npawb tsib xu ncim na. Yuav khwv npaum li cas thiaj tau cov pob kws zoo li no na cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kws zoo tiag tiag no rau pob saud lawm, pob pem no na. Kuv coj nej mus pem kuv tus me niam tsev, mus thaij nws rau nej saib na. Cov me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, pob kws mas zoo tiag tiag. Sab pem no muaj roob zeb muaj pob zeb tsaws tsaws na. Tus pob tid, pog saud, teb ntau tiag tiag xyoo no. Tag nrho qhov no pog saud los mus rau pog tim no los mus. Tag nrho yog peb me nkes noob pob kws na. Cov phooj ywg sawv daws na. Qhov no na yog thiaj li yog kuv tus poj niam los yog kuv tus me niam tsev mus pob nram teb los. Tsaus ntuj lawm cov phooj ywg, kuv mam li thaij nej saib. Ntxeev plaws rau pob tod, pob sab nraud los mus. Qhov no na, cov phooj ywg sawv daws na, coj nej los saib no, muaj hnub tshiab qhov tshiab kuv mam thaij nej saib na cov me phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus na.